Tam no ces yuav rov qab los noj laum ntses thiab no. Los nrog peb noj laum lawm. Tab tom mus de ib yam zaub coj los noj laum, tiam sis muaj ib co yuav rau mus yuav tom tab laj, xis yuav tom kuab no yom. Tab tom mus yuav txog. No de cov zaub hu ua tias zaub oom txhais. Lấy trên đấy trước hả ông? Lấy trong khoảng một tuần cho nó hết đi nhé. Vâng. Một tuần cho nó hết đi rồi là cắt. Hả? Chị Nôi. Hả? Zaub oom txhais os. Tus yawg no coj peb mus de nws cov zaub oom txhais no coj los. Nws cog tau ib co taum ntawm no zoo kawg. Tab tom de tus yawg no li zaub coj los noj laum no na. Peb sawv daws soj qab taug lw seb mus txog thaum peb ua tau los noj seb nws ho qab npaum li cas no na. Tab tom mus de tus yawg no li zaub. Cái lá nào mà nhà còn xanh thì lấy. Ông thì thích ăn cái lá này thôi. Cái cẳng này dai ông thích. Thì cái lấy thế nào thì lấy đi. Cái như thế này thì cứ hái về nó ăn được nhỉ? Vâng. Cái cọng này thì già nhưng mà ăn cái lá này. Đấy, từ đây lên đây. Từ đây, từ cái mương này đi hết luôn hả? Ừ, từ đây lên đây hái. Vâng. Thế nào hái nhỉ? Hái xong rồi khoảng một tuần nữa thì nó là cắt sát gốc này là bón phân vào cho nó lên, nó non thì bây giờ già quá rồi. Vâng. Hái bao nhiêu thì hái về cho anh em mấy nhé. Vâng. Tuaj peb de lawm. De, de. Me ntsis tsaus ntuj lawm. De tau lawm. Yuav rov qab mus lawm. De txaus noj lawm os. De tau ib yam lawm, tseem tshuav ob peb yam tseem nyob tom kuav tom tab lam thiab, yuav rov qab mus yuav. Zaub los txog tsev lawm. Ua cov ua txeev ntses ntawm no coob kawg thiab. Cov no yuav muab txog qhov twg? Muab lub tawb ib lub tawb coj los txog. Peb tseem ntaus tsaus ntuj, tso no xwb puas yog? Tso ntawm no ib pliag, lawv mam li muab coj los tshem, mam li coj los ua no, tso rau seb. Ua txaus noj kawg li. Kaum taum mus lawm. Yuav mus yuav zaub laum ha. Mus tod, muab kuv li. Tab kuv zaub laum. Saib puas muaj zaub thiab tam no. Puas muaj zaub os tus? Muaj. Yuav. Tsis muaj li. Nej yuav zaub los os? Ib tais rau ib co zaub, ib ob peb plaub yam, tsib yam. Cov no cov ntses noj laum. Cov no ntses noj laum, cov no ces yog zaub. Cov no ces yog zaub noj laum no. Zaub noj laum. Puas txawm yam zaub ne? Ib yam zaub, ob yam, peb yam, plaub yam, ib yam nram no, tsib yam. Cov ntses ntheej. No yog ntses ntheej. Me lauj kaub ntawm no tsis tau ntheej thiab. Kaub fawm, ib lauj kaub fawm lawm. Lub ko xwb. Ko puas txaus na? Tsis muaj cov loj. Yog lub no ntshe wb lub loj ntxiv pom. Tsis yog. Muab lub ko coj mus hloov lub daim fawm tim ko saib puas luaj yam. Lub tim loj me ntsis. Ib yam, ua lub ko twb tau. Cov no yuav los ua kua laum. Hau ne, muab hau pem ko los pov. Tus no yog cov ntses hauv no. Tus no ces yog cov ntses hauv ko. Ua tau siab lawm, zaum no ces los noj. Nqa zaub los mas. Pub me nyuam xwb nej tsis noj zaub los? Nqa zaub tso rau mas. Cov ko cuag tsis tau paub noj li os. Ntxim qab kawg li os. Txaus zog. Cov me nyuam noj qab kawg thiab os. Peb mas me nyuam coob kawg li. Mus pom nyob cov pom nyuam hu. Niam tij tsis pom lawm, niam tij mus dab tsi? Thiab txais ca tsheb lawm xwb. Noj no muab zaub tso peb noj mas. Muab lub ntim los. Cov ko nyob nws nyob nws. Peb yuav los noj lawm, peb yuav los noj lawm, los nrog peb noj. Peb tos nej mas tag hmo nej cov ko noj lam pob si. Kuv txob twb tuav ib tais pem ko ne, txaus noj thiab. Ib pliag ntsw xwb os. Tau lawm. Txawm mus noj. Tuag. Tsis kuv dim tas peb txawm noj. Noj li ko xwb. Muab npav txeem tuaj mas. Peb tug xwb mas. Tsis muaj los. Ntuav kiag cov ko npawg cuaj. Saib yog dab tsi? Ua bún. Txheej tuaj saib xwb pom. Tau koj txaus noj ib chim, leej twg noj mam de. Saib peb mam noj. Diab na, tus diab. Ua muaj ib tug me me xwb a. Muab tus diab no, nyob chim tus me me, lawv noj ntawd thiab. Peb txawm txawm li peb noj li no xwb os. Cov puas tas peb mus yuav tom tab laj thiab mus de los ces tso ua ke tag nrho no lawm. Tso ke tag nrho no lawm. Noj seb puas qab. Muab cov no yog npo, muab cov ntim no yog npo saib suav peb txhua tus. Xya tus. Xya tus xeem peb lub ntim mas puas yog? Xeem thiab ntim. Tau, tau, đủ người thôi mà. Tau, tau, tau. Noj, noj, noj. Noj nej noj ntej pas. Noj ne, meem noj ntej mas. Kuv tos los mas, kuv tuaj los zaum kiag. Li ces peb los saib li no xwb, peb mus noj mov lawm. Ces ua tsaug rau nej cov uas tuaj soj qab taug lw thaum pib txog thaum xaus no na.